Khai le ute naute, tuni in ah tapa zangahna cih Lai Siangtho tungtawn in ah tawmkhat holim khawm nuam hi hang. Galatia lian 3 a neu 26na ah, Khrih Jesu tawh na kipawl manun note khempeuh Pasian tate na suah theihna uh pen na upna hang uh ahi hi. Hih Lai Siangtho kammal i et ciangin Pasian tate na suah theihna uh pen hong cih ciangin ah, a beisa in ah Pasian tate hi lo cihna hi. Bang hang hiam cih leh Mate lian 15 a neu 22na ah, Kanaan numeinu in ah Topa Jesu kiangah, Topa aw, ka tanu hong damsak in, a cih ciangin Topa Jesu in ah tate an pia dingin ah hong pai ka hi. Uite pia ding ka hiam, a cih ciangin ah eite pen ta hi lo cihna hi a. Tua bek tham loin i Lai Siangtho in ah eite pen Gentile-te, Pasian nei lote, pawi an siangtho a ne thei lote, mininte cih bangin ah hong ciapteh mite i hi hi. Ahi zongin ah tuni in ah tua banga hong kiciamtehte pen bang hangin ah Pasian tate suah theihna thu ngah i hiam cih leh, Johan a lian 1 a neu 12na ah, tua bang hi ta se leh ama thu ngai-a amah a um mite tungah Pasian tate suah theih nading thu pia hi, ci hi. Hih Lai Siangtho kammal i et ciangin ah tua bang hi ta se leh a cihna bang gen nuam hiam cih leh, i Pasian in ah a beisa hun sungah nang ahi zong kei ka hi zongin, Johan a lian 8 a neu 44na ah dawimangpa tate hong ci a, Johan a lian 8 a neu 7na ah note pen lawm kong ci kei ding a, galte kong ci ding hi, ci ahi zongin, Efesa lian 2 a neu 1na ah note pen kha thu ah misi hi uh teh, ci ahi zongin ah, tua bek tham loin ah Jeremiah a lian 17 a neu 5na ah, note paizia le keima paizia kibang kei, note tawh tonkhawm thei kei ni, ci ahi zongin ah, a beisa in ah Pasian in ah tua bangin ah hong gen ta se leh Jesu Khrist upna le Jesu Khrist hangin ah tuni in ah Pasian tate suah theihna thu hong pia hi, ci-in ah i Lai Siangtho in ah hong gen hi. Bang tawh kibang hiam cih leh, Paikhiatna lian 2 a neu 10na ahi zongin, Hebru a lian 11 a neu 24na ahi zongin i et ciangin ah Moses i nuntakna kimu hi. Moses pen a nu in ah gun gei-ah a sel hi a, Faro tanu kisil ding va pai in ah tua Moses a muh ciangin ah a ta dingin ah la hi. Moses pen pa Faro tanu i ta hi lo napi in ah Faro tanu in ah ama ta lopi pen a ta dingin ah kipsak in ah na na la cihna hi. Tua bek tham loin ah Esther a lian 2 a neu 7 pan 15na i et ciangin ah Esther pen Mordecai i tanu hi lo napi in Mordecai in ah ama tanu dingin la in ah na na kipsak cihna hi. Tua bang ngeingei in ah ute naute, tuni in ah eite pen Pasian tate hi lo, pampai mite, nawlkhin mite, Gentile mite, ui banga hong kigen minamte hi na piangin, tuni in ah bang hangin ah Pasian tate suak thei i hiam cih leh, amah ahi Jesu Khrist thu ngai in ah amah a um mite tungah Pasian tate suah theihna thu hong pia ci-in ah i Lai Siangtho in ah na na gen hi. Roma a lian 8 a neu 16na ah Kha Siangtho in Pasian tate hong suaksak hi. Tua Kha Siangtho in Pasian pen Pa aw, Pa aw, hong ci theisak hi, ci hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah Kha Siangtho in ah eite pen i sungah up theih nading hong guangin, tua i upna hangin ah Pasian tate hong suaksak a, tua manin ah Pasian ta hi lo na piangin Kha Siangtho nasepna le Jesu Khrist upna hangin ah Pasian ta suakin Pasian pen Pa aw, Pa aw a ci theite i hi hi. Johan masa lian 3 a neu 1 pan 2na i et ciangin ah eite pen Pasian tate hong kici a, hong kicih mah bangin ah i hi takpi hi, ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah eite pen Pasian ta ahi lote pen Jesu Khrist upna hangin ah Pasian tate hong kici a, hong kicih mah bangin ah hi takpi hi hang ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah eite pen Jesu Khrist upna le amah Jesu Khrist i i sanna hangin ah Pasian ta ahi lo kim lai, Pasian ta Topa in ah hong suaksak ahih lam tuni in ah kipulak nuam hi hang. Ute naute, Roma mite in ah ta ahi lo khat pen amau ta dingin a lak ciangin ah a gambup thukhun ah thukhun nam li na nei uh hi ci. Nambat khatna ah a kizuak ta in ah a leipa pen pa ci-in ah samsak uh hi. Gentehna in ah, ta a kizuak khat pen mi khat in ah ama ta dinga lei-a ama ta a suahsak leh tua a leipa pen, a kilei ta in ah a leipa pen pa ci-in ah samsak hi. Tua mah bangin ah tuni in Roma a lian 8, 14, 15na ah eite pen Jesu Khrist sisan manpha penpen tawh hong kilei ahih manin tuni in ah hong leipa pen tuni in ah Kha Siangtho in Pa aw, Pa aw hong cisak hi ci. A nihna ah a leipa in a tadangte tawh a kibangin ah gam piakhawm hi ci. Ute naute, tuni in ah Jesu Khrist hangin ah Pasian ta cih za i ngahna pen ta cih a khiatna in ah bang hiam cih leh gam luah ding cihna hi. I Lai Siangtho sungah Pasian mi na om a, Pasian ta na om hi. Pasian mi i cih ciangin ah kuate hiam cih leh Abraham khang panin ah Isaac ah, Isaac panin ah Jakob ah, Jakob panin ah minam 12te pen Pasian mite na na kici a, ahi zongin ah Jesu Khrist hanga upna tawh a piangthak mite pen Pasian ta hong ci hi. Ta cihna in ah a khiatna bang hiam cih leh gam luah ding cihna hi. Bang hang hiam cih leh i sih ciangin ah i go i gamte pen i mite luah lo a i tate luah ahih manin ah, hih lai-ah Galatia lian 4 a neu 7na ah ei zong Pasian in ah ta cihna za bek hi lo in ah gam luah za hong pia ahihna pulak nuam hi hang. A thumna ah a kilei ta in leiba a neih leh kimaisak hi ci. Ute naute, tuni in ah i Pasian tungah i piak ding mawhna leiba tampi tak a neite hi hang. Ahi zongin ah tuni in ah Jesu Khrist i upna hangin ah i mawhna leiba khempeuh hong kimaisak a, tuni in ah mawh mai hilhialsa in ah ta za a ngahte hi hang. A lina ah hih Roma mite i thukhun a theihpih dingin ah mi sagih kisam in ah tuate in ah teci pang hi ci. Korintu nihna a lian 5 a neu 5na i et ciangin ah eite pen Pasian tate i hihna pen i sung panin ah Kha Siangtho in ah teci hong pansak hi. Tua ahih manin tuni in ah Jesu Khrist upna hang liuleu tawh Pasian tate suahna, tapa za ngahna i Topa Pasian in hong piak ahih lam tuni in ah mimal kim a kipulak a kitheisak nuam hi hang. Tua leh pate le tate kikal thu tawmkhat ensuk lai ni. Tuni in ah mi pawlkhatte in ah ta za ka ngah hi cih thei napi in ah, ahi zongin a pa pen pa bangin ah nei lo in ah, to bang ahih kei leh boss bang le ahih kei leh a sila, amah sila bangah a kingaihsun mi tampi tak om hi. Ute naute, tuni in ah Pasian in ah i Lai Siangtho lui sungah to le sila bangin ah aman hong kizoppih a, gentehna in ah Moses kiangah na omna siangtho ahih manin ah na khedap suah in ci-in a khedap suahsak a, sila bangin ah aman hong kizoppih hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho thak sungah tapa taimangpa a tun ciangin ah a pa in ah a sisa ka ta hong tung hi, khedap hoih penpen hong la unla bulhsak un ci-in ah Lai Siangtho thakah khedap hong kibulhsakin ta za tawh hong kidawntuah ahi hi. Tua ahih manin ah pa le tate kikal kizopzia ah gentehna in ah en ta nei hi a, i neih tate in ah milakah a pai ciangin ah mi duh mi deih amau a en ding pen a pate lungtang sungah tua pen a thuak lah penpen uh ahi hi. Bang hang hiam cih leh pa pawlkhat in ah mitkeu lianga khua-ul sakai-a na a sepna pen ka taten mi duh mi deih a en loh nading cih thu hi mawk hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tua bang ngeingei in ah vantunga om i Pa in zong ei a tate mi duh i en loh nading, mi deih i neih theih nading tuni in ah i Pa in ah tua bang itna eite tungah hong nei ahih lam i telkhialh loh ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh inn nei lo, lo nei lo a i om ding i Pa in ah deih lo ahih manin, ngia in zong kua nei, vasa in zong bu nei ta leh lungak nading ka neih lohna pen inn le lo na neih loh a na om ding uh kong deihsak kei hi ci-in ah ei a dingin ah zawnna hong thuaksak hi. Nikten puansilh nei lo a mi silh miten eng a i om ding hong deih lo ahih manin ah i Pa Pasian in ah tuni in ah tapa khat bek a neihsun hong pia bek hi loin tua tapa in singlamteh tungah nik lo puan lo tawh hong kikhaisak in ah hong thuaksak hi. Tua manin ah Lai Siangtho sungah note migilo mahmah hi napi uh cin, na tate un ah khomun hong nget leh suangtum a pia ding, ngasa hong nget leh gul a pia ding kua om na uh hiam? Tua sangin ah vantungah a om na Pa uh note a dingin ah na hoih kong deihsak zaw hi hong ci mawk hi. Tua ahih manin ute naute tuni in ah eite, ei le ei i ki-it sangah hong it zaw Pa a neite hi hang. Ei le ei kikhual sangin ah hong khual zaw Pa a neite hi hang. Bang lungkhamna nei na hiam? Bang haksatna nei na hiam? Na nuntakna sungah nang le nang na kitelna sang hong tel zaw a, nang le nang na ki-itna le na kikhualna sangin ah hong it hong khual zaw khat om hi. Bang hang hiam cih leh i Lai Siangtho sungah, i Lai Siangtho sungah vasa, note migilo mahmah hi napi uh cin, na tate un ah khomun hong nget leh suangtum a pia ding, ngasa hong nget leh gul a pia ding kua om na uh hiam? Tuate sangin ah vantungah a om na Pa un note a dingin na hoih tampi hong deihsak zaw ci mawk hi. Nupi khat in ah a angah a tawi naungek pen mangngilh thei ding hi. Ahi zongin ah keiman kong mangngilh ngei kei hi, i Pa'n ci hi. Tua ahih manin ah ute naute, tua i Pa itna na zuan nai hiam? Tua i Pa itna na bel nai hiam? Tua zah dongah hong deihsak, nang le nang na kimaisak zawh loh laitak nangawn ah hong maisak, nang le nang dik na kisak loh laitak nangawn ah dikteh hong ci teitei Pa khat a nei i hih lam tuni in ah i mangngilh loh dingin ah pulak nuam hi hang. Ute naute, tuni in ah i Pa in ah eite pen hong gal it tawntung hi. I bang hang hiam cih leh i siat pen laitak nangawnin aman hong nungngat ngei lo hi. Absalom nuntakna sungah Absalom in ah a pa lehdo-in, a pa galbawlin, a galkapte tawh a pa kumpi gamteng susia dingin a kithawi laitakin, tua Absalom delh dingin ah David i a galkap teng a pai ciangin ah David in ah bang na vaikhak hiam cih leh, ka tapa Absalom hong dopsak un, na na ci mawk hi. Tua in ah pate lungtang hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah vantunga om i Pa in ah ama kumpi gam na suksiat laitak nangawnin, ama phawk lo in ah na nungngatsat laitak nangawnin ah vantungah i Pa in ah suang na suihkhak ding, na khangual na enkhak ding, na nuntakna sungah mi ban zo lo a mi duh mi deih na enkhak ding pen i Pa in ah hong lunghimawh teitei ahih lam i phawk ding thupi hi. Ute naute, tuni in ah i Pa kiangah ciah ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i Pa val a hong it ding leitungah om lo hi. I Pa val a eite hong khual ding kuamah om lo hi. Tapa taimangpa pen a pa kiangah a ciah ciangin ah ama i lametna ahih leh ka pa sila khat bangin ah om ning cih a lametna hi. Ahi zongin ah a tun ciangin ah a pa in ah sila khat bangin ah sang lo in ah zungbulte bulhsakin, khedap hoihte bulhsakin ah, a puante khempeuh laih in ah, bawngno thau penpen go-in pawi na na khamsak a, tua teng khempeuh a tapa in ah a sep thaman ah a ngah hi lo in ah, a ciah thaman ah a ngah ahi hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah i Pa kiangah na ciah nak leh i Pa in hong dawntuah ding a, na nik na puan hong laihsak ding a, na khanggui hong laihsak ding hi. Tua ahih manin tuni in ah gam a kisiat hangin ah Pasian sungah khanggui kilaih theihna om lai hi. Tua ahih manin i gam bangzah takin a kilaih zongin na khanggui a kilaih kei leh lungdamna mu lo ding hi teh. I khanggui in ah hong laih thei khat bek om a, tua in ah i Pa Pasian bek ahi hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah Jesu Khrist hangin ah tapa za hong kipia khin ta hi. Ta za a ngah ta na hih manin i Pa itna anglum zuan a, i Pa itna anglum va bel a, ama i zing vaihawmna sungah na kalsuan nak leh tuni in na silhnate na kiban na nek na dawn ding, na mailam ding le na kha nuntakna ding nangawn i Pa in ah a vekin ah tavuan la ding hi cih tuni in ah kihanthawn nuam hang. Topa'n mimal kim a dingin ah thupha hong suaksak ta hen. Amen.